It's your boy Prince, and I'm back in the place with another video. For today's video, Kyra Money and Kyra and dem. Yuh did hear di part when di nigga just chat foolish all ago? So just Yuh hear? Turn it around. Play along wid dem prank and dem think seh dem a get prank mi. So di bwoy dem prank mi seh bout a chat one bag a bad stuff bout mi, a tell di people. One bag a bad stuff bout mi, and mi nuh know how di man a move so. So, mi seh, from mi see how dem a roll, and mi nuh know seh none a dem nah do dat. So mi seh, yuh know what? A prank. So mi just go so, booms, keep on mi camera. And mi couldn't hear wah gwaan, so. But dem prank mi, a think seh dem coulda get wid dat. But learn this, Kyle and Ryan. Unu nuh ready yet fi prankster life. I'm a prankster. And I don't know that day. One day I shall prank one of you, and tears shall be running on your eyes, and YouTube shall see it. Learn that. So people, like, share. I mean, like, share, and subscribe. Yuh see mi? What mi do? Like, share, and subscribe. Do all a dat. So, yeah, yeah. Mi cyaan believe. Di bwoy Prince Jackie done something deh, yuh know, but unu listen to this. Dem punk yah a chat shit bout mi, and mi cannot believe seh Ryan actually a abide by Kyle and foolishness. Di man dem a chat shit bout mi. Can believe this, people? I mean, di man dem a come from far. See, di man dem a chat shit bout mi. Mek unu listen dem bullshit weh dem bwoy a chat, cause dem done run off dem beat. One girl. One girl. Teach me. Teach me. Kyle. So, likkle punk call mi bout mi a waste man. Bout mi a waste man. Call mi waste man. Man, chat. Batty man, that's what you are. You and Ryan. Two a unu. And unu come a call man bredda. See, these are cheap people that you supposed to be aware of, people. Yuh see mi? Yuh see mi? Hey, man, dem a link up and a show up mi. And I tell mi, then this man, when dem a do dem link, dem a show mi and tell mi, yo, a mek a link up and sitten, sitten. And dem things, and so dem link up a do, a chat mi and a tell mi bout mi a big waste man, and one gyal alone mi can look and dem things, yeah, bredda. All dem things dem. And a come and a diss mi. Mi rate dem bwoy, dem bwoy a nuh family to mi. So di man dem come and deal wid it. Yo, it two a unu a batty man, bredda. Come off a mi phone, mi come and call man big waste man and fat bwoy. Yo, that fuck it, two a unu a fish. Move from yah so, don't come by mi phone here. Two a unu. Prank mi. Prank mi. No day. Two a unu a fish. Two a unu a fish. Feel a way. Mi and di man dem a come from far, yuh hear man dem link up. If a meet, mi seh, yo, we a link up, bredda. Mek sure yuh save 1:40. Mi seh, alright, postpone it and then wait till di whole a yuh fi link up. So man dem link up and a call man and a tell man bout how dem a fish. How man a fish and how man a one gyal alone man a can get and dem things and dem things. See him a call mi back deh, don't call mi phone, fool. Come on a buy yuhself bout man a punk and sitten and man cyaan get gyal. Yuh a idiot, bredda. Weh yuh deh when yuh call yuh just a complain society, bredda. Easy yuhself. If yuh get some gyal, yuh know yuh feel like yuh big. Yuh nuh big, bredda, tek yuh kickle. Yuh just a reach to dem gyal level yah, bredda. Yo, mi nuh tell yuh seh fi don't call mi phone. Don't call mi phone and tell mi yo, yo, nothing. Don't tell mi nothing. Mi hear too and a seh bout mi a waste man and mi cyaan get gyal or nothing deh. Don't call back mi phone, mi a tell yuh straight up, brawling. Don't call back mi phone. Fake people, people. You see, this is what you should be aware of. Fake people. These are the type of people you should be aware of. Fake people. Yuh must not deal with dem type of people yah. Yuh see dem? Fake people. Yuh love fake people alone. Yuh see mi? Mi and him a come from far and God coulda kill mi, never chat bad bout none a dem. Mi just a prank, dem a try prank mi, dem cyaan prank mi, bredda. Loud dat mi dat ring out yah, man. Yuh feel like, man? Dem bwoy try prank mi. Well, mi hope unu enjoy it, but mi nah answer dat phone. Yuh see mi? Mi nah answer dat phone. Yuh waan prank mi and a diss mi bout how mi a waste man, bout big fat bwoy cyaan do nothing. No man, Kyle, yuh feel like yuh big. Yuh feel like yuh big. Easy yuhself, man. Yuh a nuh prankster, bredda. Yuh a nuh prankster. Yuh a nuh prankster. Easy yuhself. Mi nuh gone nowhere. Dem still a call. Good. Feel fi fire bigger Benz. Tek di next one and gi mi enemies. 5 mils fi mi resident. Rolex badge, president. Mi have chip and gun, every clip long done. Yuh feel like yuh can prank a prankster? Yuh mek a sad mistake. Oh, yeah, la boss mek dem live, dem nah learn. Money, call to nuh call. Beg fi mi. Yeah, no. I wanna do no love man, bredrin. Mi nuh tell dem stop call mi phone. Unu continue chat bad bout mi, bredda, daddy, and seh wah unu waan seh bout mi. Mi nuh tell dem stop call back, call mi phone, bredda. Wah unu problem? Reason, reason. But from we have friend, di bwoy, from mi and di bwoy a go a school, di bwoy cyaan get one simple gyal. Yuh know, mi come hang up mi phone yah, man. All yuh, Ryan, all yuh, all yuh. Nuh expect dat from yuh, Ryan. Nuh expect dat from yuh. But nuh seh 40, yuh know. In due time, some man haffi show unu true colours, yuh see it. Man, when unu a come from far, den unu a go roll so. Unu do link up, unu chat mi, unu gwaan, yuh see it. Oh, shit. Come phone, bredda. Well, dem nuh know, dem a try prank mi. But dat nah go happen, bredda. This is me. Nobody cyaan simple call mi. And from mi see how dem a talk, bredda. No. Come listen to di voice note, punk. Yuh hear wah mi a seh bout di voice note? Come on, a prank mi. Prank mi. This one is no call. Every call him call, mi decline. Come on, prank mi, dawg. Di bwoy feel like, man. Mi thirsty like, whoa, di bwoy come and prank mi after mi deh a all a mix, daddy. So mi see bwoy, mi seh, no. So dat a really prank, di man dem a try prank mi deh a mix and now. Bwoy, cyaan prank mi, bredda. Cyaan prank mi, no day, no time. I'm the prank god. Yuh and Ryan start war, unu cyaan, yuh war, unu easy unu keckle. Unu easy unu keckle. Unu turn off unu keckle, man. Dem must a did bout how mi vex pon camera. Mi can. Oh, I lose. Yuh see, if unu watch di video and yuh seh bout how Zaki vex pon camera, unu need fi drop a like. Mi need 100 likes pon it. Yuh see it, people, 100 likes, yuh go, yuh see it. 100 likes. Yuh see it? Yuh see mi and 600 subscribers. Just share, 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 share. Share, share. Mother, granny, auntie, everybody. Dem man a love man, nuh dawg. Wah happen to dem man, nuh dawg? And I still a call mi phone, dawg. Alright, alright, alright. No answer. Yo. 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 Wah a unu problem? Unu nah continue chat, unu chat weh unu a chat, bredda. Yo. Why unu a call mi, bredrin? Yo, sorry, soldier. Unu sorry? A fool, yo, unu don't come wid unu sorry ting, bredda. Mi nuh inna dat, bredrin. Mi nuh inna dat. Mi nuh inna dat. Mi a nuh go, mi, especially yuh, Ryan. Mi nuh expect dem tings deh from yuh fi hear yuh behind man a chat man back, bredda. Mi nuh expect dat. And from mi, something yuh know, yuh know. Inna due time, some a unu must show unu true colors, yuh know. Mi never expect dat from yuh. Yuh worse to Kyle and yuh worse Ryan. None outta di two a unu, mi nuh expect dat from, dawg. Man, di two a unu a come from far and unu siddung and unu chat mi like seh man a sissy and a deal wid man like seh man can, man a waste man and everything. But unu seh 14, in due times, yuh know. In due times, unu can go and run off unu beat, yuh see it? In due times. Just know dis, Kyle and Ryan. But a call mi phone, yuh see mi? Don't call mi back, bredda, cause mi and yuh a nuh family again, yuh see mi? Wi a nuh bredda, so just cut di link. Di two a unu do unu ting by unuself, and mi do fi mi ting, yuh see? Cause mi nuh expect dat from none outta unu. Unu a talk bout man a waste man and man can get. No, yeah! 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 Oh, dear God. Hold on, hold on, hold on. Who get catch? Who also get catch? Who get catch? Who get catch? Tell di camera, who get catch? Who get catch? Who get catch? Who more likely get catch? Yuh cyaan prankster prankster, bredda. Unu fi easy unuself. Mi tired fi tell unu seh I'm the prank god. Unu easy unuself. Unu cyaan prank mi, bredda. Yo, learn dis. A mi a di prank god. Yo, say hello to YouTube. Say hello to YouTube. Hello, YouTube. Say hello to di folk dem. Di bwoy try prank mi. Unu easy unuself, man. Mi a prank god. People, like, share, subscribe. Yuh see mi? Cause dem bwoy a rookie to prank world. Watch out, watch out, watch out, watch out, watch out. Unu nuh ready yet. Watch di camera. Yo, unu, yo, a lucky unu lucky, yuh hear? A lucky unu lucky, cause almost a black number. Den mi see seh, mi see, mi look up, and mi camera a roll, and mi a seh, "Ratty, yuh know seh a prank him, man, dem a prank mi." Youth, like, share, subscribe, people. I'm out. Said I walk, said I walk, said I walk. Said I walk, said I walk, said I walk. Said I walk, said I walk, said I walk. Yeah, yeah. They was hating 'cause I'm popping. Try to hold me back, but I ain't never ever stopping. All this money on me, I feel like I just went shopping. She was tryna cut, but I told her that I got options.